Mul on super hea meel, et minuga on koos Sten Tamkivi, kes on erinevate tehnoloogiaettevõtete asutaja. Sa oled asutanud neid kui palju? Suudad kokku lugeda? Ma olen ikka seotud päris mitmega. Et ma osades on ise alustanud, osades on hiljem liitud, osades investeerinud. Nii et... Üle 10? Jah, ma usun küll. Ikka, eks? Jah. No, see on õige inimene küsida, et mis unistus on? Et kas unistus on siis see, et ühel hetkel oleks maailm kaetud digitaalsete nomaadidega, kes kõik on kusagil oma urus, kirjutavad koodi, teevad oma asju ja siis kuski keskpõrandal kokku, siis sa saad vaadata, et kuidas siis nendele ettevõtete läheb? Ei ole. Minu unistus on see, et inimesed saaksid teha seda tööd, mis neid õnnelikuks teeb ja realiseerida oma potentsiaali maksimaalselt. Ehk siis, et kui keegi on väga hea matemaatik, siis ta saaks seda arendada, kui keegi on väga hea kunstnik või disainer, siis ta saaks selles valdkonnas midagi sisukat ja huvitavat teha. Ja see nomadism ja inimeste liikumine tegelikult hakkab sealt peale, et väga sageli inimesed sünnivad kohta, mis ei pruugi olla kõige õigem koht selleks, et oma potentsiaali maksimaalselt realiseerida. Et kui sa oled sündinud keset Aafrikat ja matemaatikas väga kõva, kuidas see inimene leiaks näiteks viisi minna Cambridge'i ülikooli või õppida interneti kaudu midagi uut ja töötada kas või kaugtööna mõnes rahvusvahelises ettevõttes. Samal ajal, kui tema naabrimees võib edasi põldu künda, et seal ei ole nagu mingit sundust, et kõik peaksid liikuma või et meil liikujaid väga palju peaks olema. Oluline on, et inimesed saaksid endalt küsida seda küsimust, et kas ma olen õiges kohas selle jaoks, mida ma teha tahan ja kui see vastus on ei, et siis need saaksid leida selle õige koha. No igatahes sa aitad seda õiget kohta leida, nii et kui on ikkagi Eestis siin lokaalsel kohapeal vajadus, et see sama see Aafrika põllumees, kes muidu võib-olla läheks põldu kõdma, kui ei oleks ta potentsiaalist tulla siia, et sa ikkagi katsud tagada, et ta ikka siia tuleks. Põllumehi meil võib-olla Eestis puudust ei ole, aga kui rääkida Eesti tehnoloogiasektorist, siis just hiljuti lõid Eesti startupid numbrid kokku või see üks alustavad tehnoloogiaettevõtted, et meil on kamba peale kuskil 5000 töötajat. Viimase 6 kuuga oktoobrist märtsini oli 600 tükki juurde tulnud ja nüüd selle aasta lõput tahaksid need firmad kamba peale kokku 800 tükki veel palgata. Okay. Et olukorras, kus nagu Eesti ülikoolides tuleb võib-olla 200-400 programmeerijat aastas ja meil on poole aasta ka vaja 800 selleks, et seda potentsiaali nagu ära kasutada, mis meil siin juba on, siis nagu näidake mulle seda teist valemit, et loomulikult on vaja meelitada talenti siia. Ja mis meid huvitav on see, et see talent oleks kvalifitseeritud, hästi haritud, tahaks teha tööd, tahaks Eestis makse maksta. Tüüpiliselt need inimesed, kellest me räägime, nad saavad mitu korda Eesti keskmist palka. Ehk siis nende maksudest kasvab tegelikult kõikide eestlaste heaolu. Ja et sellised inimesi, nad ei oota kuskile piiridega sabas. Et see küsimus sellest, keda me sisse laseme, on isegi vale küsimus. Küsimus on see, kelle jaoks me oleme atraktiivsed, kes tahaks tulla meile seda Eesti majandusimet edasi ehitama. Kui raske need inimesi siia saada on tegelikult? Järjekorda ei ole, eks ju, et see on nii töö, eks ju, et siia saada. Viimastel aastatel üha lihtsam, sellepärast, et Eesti maine kasvab. Meil on siin juba mitmed sellised TransferWise'id, Pipedrive'id, Skype'id, kõik sellised lood nagu loevad, et kui sa oled täna maailmas tehnoloogia, sa vaatad, kus ma võiksin Euroopas töötada, siis Tallinn kindlasti ja Tartu ka löövad kaardi peal kindlasti nagu väikse täpina põlema. Teine asi, mis on saanud suhteliselt hästi korda, on selle ümber bürokraatia. Et kui sa täidad need kriteeriumid, kui sa saad mitmekordselt Eesti keskmist palka ja kui sa töötad tehnoloogia valdkonnas ja ettevõtte, kes siin palkab on kontrollitud, et sellisel juhul need paperimajandus käib ka väga kiiresti. Et nüüd on need probleemid juba lihkend teistesse kohtadesse, nagu et kus sa leiad inglisekeelse perearsti või kuhu sa oma lapsed lasteaeda paned, et nad saaksid seda Eesti keelt õppida. Kuivõrd sa tunnetad seda sellist nagu vastujõudu või et kui palju sa pead tõestama seda, et ikkagi need inimesed siin on vajalikud, et midagi muud üle ei jää või on juba nagu kuidagi paremaks läinud see? Vastupidi, hetkel ametis astuva valitsusega on kõik kaardid jälle õhus ja teema on keetud väga emotsionaalseks. Kõige hullem asi, mida tehakse, on ühte patta pannakse kõik liikuvad inimesed. Et tegelikult inimene, kes põgeneb kuskilt sõjakoldest, nii nagu eestlased teise maailmasajal, see kui sõjapõgenik, keda me peaksime võib-olla humaansetel põhjustel aitama. Siis on inimene, kes tahab minna vaesemast riigist rikkamasse riiki, et teha seal liht tööd ja kohalike töökohad võtta. Siis on tehnoloog, kes tahab tulla ja teha väga spetsiifilist tehisintellekti arendamise tööd kuskil. Siis on võib-olla arst, kes on väga osav kirurg mingisugus valdkonnas. Kui sa kõik need viskad ühte potti ja ajad sinna juurde seda jama veel, et vaata, mis värvide nahk on.
et siis lähevadki asjad hulluks ja siis räägitakse üksteist mööda ja karjutakse üksteise peale. Et ma arvan, et Eestil on väga korralik migratsioonipoliitika, väga kindlad reeglid, millal saab siia tulla, millal mitte, et seal ei oleks vaja otseselt midagi muuta ja see praegune hüsteeria, et kõik igasugune võõras on halb ja see, et teise nahavärviga programmeerijale öeldakse toidupoes halvasti ja kasi koju, et võt see on see, mis on Eesti tuleviku ohtlik. Sest need töökohad tekivad igal juhul, lihtsalt küsimus need tekivad kui mujale siis. Mm-hmm. Aga mida me, kas on mingi variant, et mida siis meie see haridussüsteem, kas meie haridussüsteem tegelikult suudab veel toota või on see juba viimase piiri peal või ikkagi tegelikult seal on võimalik seda mahtu siis ikkagi kasvatada? Kindlasti. See absoluutselt migratsiooni lahendus kõigele, et eelkõige peaksime investeerima oma haridusse, oma õppejõududesse, oma professoritesse, oma tudengitesse, aga kui sa demograafiliselt vaatad, et meie majanduse kasvukiius läheb nagu eest ära meie rahvastiku kasvukiius, siis isegi kui me oleme väga uhke kooli püsti pannud Tallinnas või Tartus ja seal on väga head maailmatasemel õppejõud, siis mingil hetkel on ikka küsimus, et kas meil on vaja juurde kutsuda 10 või 20 või 50% välistudengi, et selleks, et kogu selle masinavärgi ülepidamine ära tasuks. Et need on kaks asja, mis peavad liikuma paralleelselt ja on väga haridussüsteemi muutmine võtab 10-15 aastat, osasid inimesed on meil vaja mais. Mis need kõige ägedamad teemad praegu on, millega sa tegeled ja millega sinu ettevõtted tegelevad? Et mis probleeme sa parasjagu lahendad oma meeskondadega? Me ehitame täna, ettevõtte nimi on Tropia, kus ma põhiliselt oma aega vedan ja me ehitame täna tarkvara väga suurtele maailma ettevõtete, suurtele Wall Streeti pankadele, suurtele tehnoloogiahiidudele maailmas, Inglismaal, Prantsusmaal, mis võimaldab neil aru saada, kus nende töötajad nende suures rahvusvahelises pildis on, kus nad olema peaksid. Palju seal järgmine liigutus maksab, et kui saate kedagi kliendi juurde kuskile teise riiki kaheks kuuks mingit tööd tegema või panna püsti uus tehas Lõuna-Ameerikas, kes seda juhtima läheb. Et sellised otsuste jaoks infot ja siis on meil see ka tarkvarasjuku nukku vajutada, sest me kolime need inimesed ära. Et eelmine aasta me liigutasime mitukümmend tuhat inimest juba teise kohta. Kõlab väga ambitsioonika plaanina ja väga kuidagi tegida küsimusi, et kuidas sa päriselt siis te teete, kuidas seda on võimalik üleüldse niimoodi siis nagu mitte digitaliseerida, aga kuidagi siis, kuidas need euristikud seal siis liiguvad, et kergite natukene saladusloori, kuidas nagu käib? Me tahame olla, see on hästi palju keerukust, mis jääb füüsilisse maailma. See, et keegi liigutab ühe kasti või ühe konteineri, kellegi majapidamise asjadega teise riiki, et seal on vaja laeva ja veootat ja inimkäsi, kes tõstavad tiivani peale. Samamoodi mingi viisapaberi ajamised väga paljudes riikides ikka tähendab seda, et keegi trükib mingi asja välja ja läheb saatkonda ja esitab need ära. Aga meie oleme see tarkvara kihtsel peal, mis haldab seda infot, et kus su inimesed on, kas kõigil on viisad korras, kas kõigil on maksud korras ja siis kui on vaja kohta vahetada, siis me saadame töökäsud nendele füüsilise maailma ettevõtetele, kes asjad ära liigutavad, nemad saadame andmed tagasi ja siis me suudame ka näiteks öelda oma kliendile, et kui palju te eelmine aastal kogu selle jama peale kulutus. Meil on kliente, kes kulutavad üle miljardi dollari aastas lihtsalt oma töötajate ja ringi liigutamise peale. Ja see on metsik. See on metsik, tõesti metsik. Et tegelikult see liikumine selles maailmas on ikkagi, ongi paratamatu lugu, et kõik liiguvad suurtel kiirustel ja vahetuvad ja see kõik maksab midagi. Mina ei näe, et see trend peatuks. Aegajalt sa loed lehest, et üks riik üritab müüri püstitada ja teine oma viisareegleid kinni keerata. Iga riigikohta, kes keerab midagi kinni, on kuskil teine, kes keerab lahti. Ja mina näen seda sellene, et riigid kui sellised ei kao kuhugi, aga see konkurents, et kes saab endale paremad kodanikud selleks, et oma riiki tugevamaks ja pikaajalisemaks kasvatada, et see konkurents on tihendav ja kokkuvõttes ma arvan, et see on meile kõigile hea, sellepärast, et ei kao see eesti keel kuhugi, ei kao eesti kultuur kuhugi, et mida rohkem meil on inimesi, kes seda eest hoolitsevad, seda tugevam see on. Kas seal on mõni selline, kus ma ei tea, mul on mõtiskunud, et kui nüüd anda Eesti ettevõtetele mingit nõu, no kas ei olegi otseselt tehnoloogi ettevõtted, või teevad oma asjad, oodavad midagi, osutavad teenust, et mis on see kõige olulisem praegu sellises olukorras, kus tõesti hästi töötajad liiguvad väga palju ringi, et mida saaks, kuidas saaks ennetada või kuidas saaks olla nagu teistest turutegijatest ees või mis asjas on see, mida võiks siis nagu silmas pidada? No, valdkond, kus ma põhiliselt tegutsen, on tehnoloogia. Tehnoloogiasektoris on suhteliselt lihtne. Kui sa küsid, et ükskõik millises suures või ekses kollektiivis, küsid inimesed, et miks sa siin oled, miks sa töötad siin. Siis tüüpiliselt number üks ja number kaks vastused on see, et iga inimene tahab maailma muuta selle koha pealt, et ta tahab, et see, mida ta nädalaega või kuuaega või aastaega küttis teha, et see reaalselt jõuab turule, muudab meie kliendi elu, teeb midagi paremaks, et sa ei taha nagu sahtlisse toota oma tööd. Ja vähemasti head inimesed tahavad näha oma töö mõju.
Ja teine asi, mida enamik tehnoloogiasektori inimesi ütleb, et ma tahan töötada koos inimestega, kes on minust targemad. Selleks, et õppida, mis tähendab, et nii pea, kui sa lased lati alla ja ei otsi kõige paremaid, kõige tugevamaid inimesi, nii ka need teised, kes sul on, hakkavad vaatama, et kas mindki siia enam vaja. Sten, jõudu sulle. Aitäh!